Leitung buppi a om u le nau a kimu hia? Jesu min tawh hong muak ing. Nong thapiak man ka lungdam hi. Hehpihna tawh YouTube ah itna tawh na koihsak un maw. Leitung hun bei dong i et ding, i kep ding. Bang hiam cih leh bum a zangte, zawl-ai a zangte, tua bum siamte, zawl-ai siamte, a muangte a kipan, a thukimpihte a kipan, tua bang a zangte hell tung hi ci-a a gen lote a kipan a veka hell a tunna le samsiatna a ngahna a gen ding khatna. Nihna, bang hang a pawlpi tam. Thumna ah a mankan lo sum ngahna le thukimpihna tuate khaktan lohna a veka hell a tunna a tomin ah, a kimin ahi kei zongin ah a tomin a gen ding hi maw. Tun bum le ai tek sai a tomin ah a Lai Siangtho hong taipih ding hi maw. Tua teng heh pah a thulu Lai Siangtho tang hang sim phot ning maw. Paunak 23, Paunak a lian 23 a neu 4 pan 5. Hauhnop man bekin sumsila suak kei unla, a man lo in gamta kei un. Na ngahsa uh sumte mitphiat kalin beimang thei a, muvanlai bangin thakhatin lengmang thei hi. Tun bum le ai tek sai a Lai Siangtho hong gen ning. Bang hang tuni hi gen kem cih leh mi tampi takin lunggulh zong hong gen, ken zong hoihsa ahi zongin ah hun ngah thei mahmah lo maw. Ina tun hih i tek sai gen ding hi. Bum a zuante, a zangte, a lenlente, a kham lote a veka Pasian in ah a suan a khak a kipan samsia ding in ah hell den nading. Hihna Paikhiatna a lian 22 a neu 18, that un ci Pasian. Tua bum le ai a zangte le tua banga, tua bangte kiangah a pai a thudongte maw. Siampi Laibu a lian 20 a neu 6, hell tung ding hi tua bang mite ci. Joshua a lian 13 a neu 22, Joshua tektek in amah tawh a kithuah Balaam zong kamsang man lote tua bum le ai a zangte kiangah va pai a thu a va thu dong a pai leh Joshua tektek in gal sungah that lian a lawmpa that maw. Joshua a lian 13 a neu 22, Joshua tektek in that. Isaiah a lian 19 a neu 3 pan 4. Kumpi gilote khut sungah ka koih ding hi tuate ci maw. A tuamtuam ah haksatna thuak ding dante uh. Isaiah 47 a neu 9. A tate si dingin meigong ding uh hi ci maw. A tate samsia ding, zat thei piang lo ding ci. Tua ciangin ah Mangmuhna a lian 22 a neu 18. Mangmuhna a lian 22 a neu 15 pan simsuak. Tua takah bang gen hiam cih leh Mangmuhna a lian 22 a neu 15 pan simsuak. Vangam tung lo ding hi tua bang mite ci maw. Ai sansan bum le ai a zangzangte, tua thudongte, a khaktan lote a vek uh hell tung ding ci. Galati a lian 5 a neu 19 pan 23, tua bang mite a vek a hell tung ding, vangam tung thei peuhmah lo ding hi ci maw. Mi thatte tawh kibang, mi bumte tawh kibang, zu khamkhamte tawh kibang, angkawngkawmte tawh kibang, a vek a mawhna kibang, tua bangte hell, vangam tung thei lo hi ci. Tua ciangin ah Jesu min mah suang ding in ah tua dan ten dong tampi takte in ah, a man lo dawimangpa mizat hi napi in a hiang amau Jesu min mah suang ding uh ci. Sawltak a lian 19 a neu 15 pan 20. Paulu thei ung, Paulu gen Jesu thei ung, no kua ci-in ah Jesu min tawh dawi hawlkhia ding a, a kithawite dawite in ah delhmang, laimang hi a tawm a. Tua ciang Jesu min tungah vangliatna om a, a zang khempeuh a man hi lo. Hi lai ve. Tua pen bang, a tawm a Jesu min tawh vangliatna neina a man lo ci a kitheih nading a khatna, sum ngah theih nading gengen, tua le angkawmna in ah amah tungah belh den, a gimnam om den ahihna nak le a tawm a, hih thu nih tawh amah mindaina kician mahmah den ahihna nak le amah pen dawimangpa mizat vangliatna a neih hang Jesu min tawh a ding zong, Lai Siangtho a siam zong, a siam kei zong amah dawi a. Mangmuhna a lian 2 a neu 16 pan 23 simsuak. Vangliatna nei mah, kamsang mah, man mah a hiang a kilukna tam lo tak ciang Pasian that khin ding a pia ken ci maw. Tua tak ciang a Jesu min tawh ahi zong, tun tua i gen nop pen a thu in ah Jesu min zang vet lo. Dawi siampu, bum le ai a zangte, zawl-ai a zangte Jesu min zang vet lo hi ve. Tuate kiang himhim a paite le a zangte a gen nuam hi nge khatna. Tuate pen Pasian um khin ing a cihna le hell tung ding hi khin ta, kingah nawn lo, hell tung sa hi ci. Bangci bangci a kingah lo, hell tung sa. Kei gen lo, Jesu gen. Tua bang mite vangam tung lo ding hi ci. Mangmuhna 22 a neu 15 sim. Tung ngei lo hi ci lel a. Galati a lian 5 a neu 19 pan 23. Tung ngei lo hi ci lel a. Kei gen lo maw. Tua ciangin ah, Ok, tun. Tua pen, tua banga dawimangpa mizatte um a muanga va pai ding Pasian deih lo. Pasian um ing a cite leh na khua sungah, na vengah, na pawlpi sungah, mi pawlpi, pawl dangte ahi zonga Pasian zat taktak mi om ahi ve. Ei pawl hi kei ta cinah a nialte a bek a hell tungsa, pawl lungtang nei. Hell tungsa. Ei pawlpi ahi lo hanginah Pasian mizat taktak le zuan ding, sam ding a lawi ve. Tua tak cianga tua Pasian mizat taktak ahi lai lo i theih nadinga Lai Siangtho tawh nungta ngiat ding, innkuanpih kem zo ding, nuntakna siangtho gimnam ding ama tungah. Sum tawh piatana mindaina tetti thatha om lo ding. Tom gen ni. Numei pasal tawh paktatna tetti thatha om lo ding. Tua banga pawl lungtang nei lo ding. Sumzonna a tua Pasian bana na zang bel lo ding. Tua bang mi na khuasung na veng om leh zuan in ci tektek maw. Tua cianga tua pen kamsangte hun lai a kipan, siampite hun, sawltakte hun a kipan a tomina hong gen suk ding hi. Paikhiatna a lian 7 a neu 8 pan a vekin simsuak. Moses le Aaron i Pasian banah pia, ciangkhut pia, gul a piangsak. Pharaoh kumpipa kamsangten zong vanlena mah nei a kibang lian gul a piangsak thei tua ciangkhut. Hong kiva tu, tua bang kidem tu, kidem tu kuan zo, Pasian mite man zo zo. Tua tak cianga vanlena a nial teng khempeuh a bek a hell tungsa. La se nung ci. Tua mah bangin ah den ah vangliatna nei napi in a man lote gen hi veng maw. Tun vangliatna a nei lote le a nialte hi mah vek a hell tungsa hi ziau lo. Hell a tungsa. Mate lian 12, a neu 31 pan 32. Luka lian 12, a neu 10. Marku lian 3, a neu 28 pan 30. Vangliatna a nei lote le a nialte a vek a hell a tungsa. A ci a dam zong, a thuman tawh a kibang zong, a hau zong, a pil zong, a bangbang hi a pawlpi gol zong, a nei zong hell a tungsa. Pasian ci. Tun, Daniel lian 1 a bup, Daniel lian 2 a bup, Daniel lian 5 a bup sim lecin, Daniel bek bek in vangliatna a kician a mana nei. A dang tampi takte a tuh nei. Ahi hang Daniel tawh kivak to, kivak to, kipiaisak kumpi pan ah Daniel bek in zo den kei. Pasian mizat pen tam thei lo ding. Tam lo, koimah tam ngei lo. Ahi zongin ah, dawimangpa mizat a tam hang Pasian mizat pen zo ding hi den a. Kiden ding, zo ding. Alo. Peter nihna a lian 1, Peter nihna a lian 1 a neu 20 pan 21. Tua mailam a piang ding thu ka gen theihna pen mundang pan a kingah thei kei, Kha Siangtho in ka bil pan hong gen ciangin a gen thei pan hi. I Korin masa lian 2 a neu 1 pan 16 sim suak. Paul in ah, ka kam sung pan vangliatna tawh thu ka gen tak ciangin ah, hih bang Kha Siangtho hong hopihnate pen dawimangpa mizatte le leitung pilna pan a ngah hi keng, Kha Siangtho kiang pan ka ngah hi in ah, Kha Siangtho a neite bek in thei ding hi, ngah ding hi ci. 1 Corinthians chapter 2 verse 1 to 16. Jakob lian 3 a neu 15. A man lo pilna, dawimangpa kiang pan pilna ahih nak leh, hazatna le duhopna le Pasian hehtheih nading bek a piang ding tua pilnate a ci. Tua ciangin ah, Kumpi masa a lian 18, a neu 36 pan 40. Elijah in amah bek a man kan, a man lo 450te that lum khin ziau. Kidem, vangliatna tawh kidem, tua ciang Elijah in that. Tua ciang Kumpi masa, Kumpi nihna a lian 6, a neu 12 pan 18. Elisha, Elijah a zalaihpa, Elisha in. Den a Joshua pen Moses a zalaihpa in ah Balaam that lum. Tun Elijah in 450 that lum, a man lo kamsang dawimangpa mizat bum le ai tawh kidimte that. Tua ciangin Elisha in khangto leuleu in ah, Kumpi nihna a lian 6, a neu 12 pan 18na sungah, kumpite in ah a inn sung vuah, a kumpi huang sungah thu gen a, a kihuau sim pen, Elisha in ah, Kumpi nihna a lian 6, a neu 12na sungah, ama omna pan a, a lupna pan za sim ziau a tak ciangin, tua kumpite in ah, thunei dangte khempeuh, dawi ai siamte, galkapte sam in that a sawl a paisak ciangin, Elisha in thu ngen ziau, a mit tawsak in ci, a ci, a bup pia mual dim a galkapte, kamsangte, a tuh teng a vek a, a mit taw ziau. Kuan zo, Elisha in zo. A tawm a kong gen hi. Tua pen, Jeremiah lian 33, a neu 3. Kei nong sal kong dawng kik ding, na theih ngei nai loh a ki-im thu lianpite kong gen ding. A samte khengah thakhat a kilang ziahziah lai ve, Jesu pen. I Korin masa lian 15, a neu 5 pan 8 sim. Zanga val thakhat a Jesu mu ziahziah. Ci bang dan maw. Mate lian 28, a neu 9 pan 20 sim suak. A um taktakte in ah a khe pan Jesu sihna pan thokhin ta Pasian a piang lencip lai uh, bia ziahziah lai uh maw. Kei kong gen hi kei, Pasian gen hi. Tua ciang Pasian mizat taktak, na veng na pam ah, na khua sungah, Na pawlpi sung a om kei tua khua le tua pawlpite pen Pasian tawh kisai lo, samsiatna ngah dingte. Bang hang, Jakob a lian 5, a neu 13 pan 17, lungkhamna le natna nei a na om uh leh, na pawlpi upate sam un thu ngetsak dam ding na mawhna mai ding tektek. Tua a damsak thei. A damsak thei pawlpi om hiam? Om kei leh Pasian a hi lo. Marka a lian 16, a neu 17 pan 20. A um mite in hih bang na nei ding, dawi hawlkhia thei, micin a damsak ding, kam tuampa pau thei ding. Jesu gen, kei gen lo. Jesu gen, kei gen lo. Simsuak. Mark chapter 16 verse 17 to 20. A um ten ci. Na neih kei a um lo, nawh kei hell tung hi ziau lo. A tawm a dam gen, nawh gen, khauh gen kul lo, a man a man lo hi ziau lo. Na up kei leh ngah lo, na ngah kei leh hell tung hi ziau lo. Sawltak lian 16, a neu 16 pan 20. Khuazang bupa, gam bupa, kamsang hi cia, amaute na a thukimpih mahmah, kumpite nangawn thupiaksak mahmah numei khat om ahi ve. Sum ngah nading bekbek gen, a kumpite, a hauste, upate khempeuh pen tua nu hang a hau ta. Paulu pen a man kan tak cia Paulu na, hih nu khempeuh pan dawi tai khia cia a hawlkhiat leh, Paulu le Silas kol kibulh lian, ko sum ngahna teng khempeuh kangta sum kingah thei nawn lo ci leh kumpite Paulu le Silas man vat mang thong sung denna. Tua tak a bang, thong kia ding khawng lau kul peuhmah lo. Kul lo. Tua sum gukgukte, zang hukuk, su hukukte. Makai cin zu hai peuh, su huk, zang huk peuh, mi zi, mi tanu teng a lulu peuh, pawlpi sung mipi sung a gukguk peuh, kitak kul lo. Kul le thong kia ding phamawh lo ve. Si khawm ding phamawh lo. Si suk ding phamawh lo. Pasian in ci. Sawltak a lian 13, a neu 9 pan 12. A man kan lo, kamsang le, sitni le, dawi a siamte na Paulu thugen pen man kei ci nialnial. Paulu in tangtak kawk, na mittaw hen, kei gen thuman, zuau suaksak pa, a ci leh mittaw lian ahi ve. Tua ciang kumpite kikhel in a, a vek ua Pasian bia, Pasian um, dawi bia, singbul bia lai pen, thakhat a tua pa mit a tawt tak ciang, a muan pen pa mit a tawt tak ciang a, Paulu in mittaw sawk, a tawt tak ciang a, Pasian thu a gen kul nawn lo, Paulu Pasian a vek ua bia ta. Daniel Pasian nawn dina, Daniel lian 1, Daniel lian 2, Daniel lian 5 vekin en leu cin. Daniel Pasian na vekin bia, ni bia keu that ding ci ta. Tua bang dan. Maw, tu Paulu Pasian nawn a vek ua bia kumpi khempeuh. Tua bang ni, bang hang a mittaw sa tua ciang amau lau lu ta, ei zong tua kha leng ci lau ta, kikhel lian, amau Pasian lel ta, kibat zia. Sawltak lian 8, a neu 18 pan 20, Peter in zong, Pasian bang na sum tawh lei theih ding sa, na hih man si, na sum tawh si khawm in ci pah lel lo ve. Mangmuhna a lian 2, a neu 16 pan 23 a vekin simsuak. Mangmuhna a lian 2, a neu 16 pan 23 simsuak. A man kan lo hih vangliatna a umte le a zui teng khempeuh a vekin that khin ning. Tua takah bang a gah daw hiam cih leh kilulu ci hi takah Jesu in. Amaute kilulu tak ciangah that khin ding hi ci tektek. Tua tak ciangah na siapa na sianu gam makaite khawng a min ah pu khawng ci bau ken ci nuam lo. Pu ci ding tu laitakin ah hoih ka sak. Tua, kua ia, Hai Cin pa, pu, kua ia, a min mangngilh pak tua pa masa kong. Tua laitakah Chin Pyine sungah a om, Zogam sungah a om. Kua pa ka hia, tua Tonzang khawngah, Tedim khawngah, sanau bangte a deihsak mahmah, a kem a patta pa. Tua laitakah Tonzang a bengte, number 4 te, teng khempeuh a kikhel, a kiphiat nadingah a vaihawm pa. Na min mangngilh nge. Tua pa ci ni. Maw. Tua pa pen pu cih ta ka ve. Aman mi it ai ve. Mi ama sumdong se lo ama neihsa tawh pattah nuam khatna. Nihna Tonzang beng teng khempeuh pen leitung pianzaw gam makai bangzah vei sem. Siampi bangzah vei sem. Kuamah man mi it lo tak ciang kin lo ve. Tu tua Kua hia aw. Tua pa na. Kua pu hia min. Hai Cin pa ci ni. Manta. Tua pa na. Burmese News pan en ka ve. Tua pa tungtawn in ah, Kawl kumpi in ah, tua beng vat zan din ah, a vek a, tua bengte kicinna ah, a kicing thei saipiu hi, singkung maw bang maw, pak maw bang maw, tuate sum a bei zahzah, Tonzang myohne, Tedim myohne sunga mi teng khempeuh, a diakdiak a sum leitawi din ah, tua beng tangah cingsak ding, a vek a phiat ding. Pau Lun, na khan sau ta hen, Jesu thu pia hi. Na ma bang ta hen. Na panmun kip ta hen. Na suan na khak, na tu na ta, leitung hun a bei dong in ah, Pasian mizat a lian in ah om ta hen, Jesu thu pia hi. Pasian lak hi Pau Lun. En in. Pasian in ah nang pen lupna hoih mahmah, inn hoih mahmah, mun hoih mahmah te a ngomsak ding hi. Neno. Pasian lak lian in tua. Lungdam. Tun, Zu le za guih sem khamtheih a kipan tawh khantohna bang hang a piang? Pawlpi, dawimangpa phuh pawlpi hang a piang. Hong gen ding hi. A Lai Siangtho sim kei ning, hong gen ning. Ka Pasian neihna. Tua bangte ka gen ding ta ciah Lai Siangtho pen movie khat, TV khat et bangin a Lai Siangtho hong paisak ka ve. Maw. Bang hang pawlpi tam, bang hang pawlpi piang ziahziah, bang hang pawlpi kikheng khen, bang hang khangto tawh kibang napi in pawlpi unau khat, kamtuampa a paukhawm kikhen, kamtuampa a mudah hi napi in kikhen a tuma gen ning hi. Kamtuampa a mudah teng khempeuh zong pawlkhat a piang pah ding hi. A tuma upna mai na cih leh kamtuampa a pom teng khempeuh zong pawlpi khat a piang pah ding hi. A kamtuampa pom pawlpi khat a om thei tuan lo. Kamtuampa nial pawlpi khat a om thei tuan lo. A hang bang, na lungtang sungah zanghukna suhukna dim khatna. A Lai Siangtho ci lak ni maw. Nihna sum ngah nading ahi naknak leh mindai ding samsiatna ngah ding lau lo, Pasian a kici kihta lo, ut lo. Tua hangin ah pawlpi khang, pawlpi puak khang. Gen ning maw. Rom a lian 16, a neu 17 pan 20 simsuak. Judah a lian 1, a neu 19 simsuak. Hih tegel bek hong koih phot ning e. Aw, tua ciang ah i Korin masa lian 3 a neu 4, i Korin masa lian 1 a neu 12. Hih teng tawh pawlpi tawh sai. Bang hang pawlpi ing tam, bang hang pawlpi puak kham, bang hang piang hiam cih leh Philippi lian 3 a neu 19. Sum deih man bekbek tawh amaute khangto. Tua ciang ah Pasian in ah amah phuh pawlpi ahih naknak leh bang gensak hiam cih leh siampite kiangah biakinn sung peuhmah ah sum mankan lo, ngahna a kici a mankan lo peuhmah, sum siangtho lo peuhmah lutsak ken. Number 4 beng, zakun, zara, za, bangya, fence line pan a kingahte a kipan, mi leitang a kigu, mi bawng, mi kel a kigute a kipan, mi lo kigute a kipan, mi inn mun tuhkhia ci a kipan, tua bang peuhmahte biakinn ah lutsak ken, tua bang tawh kuamah hong biasak ken, tua bang mite hi nen kei hong biasak nai ken ci tektek ka ve. Siampite kiang i Pasian gen. Koi ah? Malakhi lian 1-na sung tua gen. Malakhi lian 2-na bup ah bang gen. Kong gen bang hilh lo na hih tak ciang ah no siampite kong vat mang ding a, na maitang uah bawng ek kong tat ding a, na ta tawh ka samsia ding ci ta. Zang kei ning, samsia ning ci ta. Tua ciang siampi min pua ta kician nei kua om? A vek a dawimangpa mizat. Khatna nihna siampi min pua dam vet lo hi leh amah i Pasian samsia, amah dawi. Tua hang hi ziau. Zunkhum seng a cancer pum zaw mit tawh khel vai pian te lo a neihna amah Pasian samsiat hi ziau. Dawi. Koi ah? Mate lian 23, a neu 23 pan 24, a neu 33. Mate lian 23, a neu 33 pan 25. Mate lian 23, a neu 33. Mate lian 23, a neu 23 pan 24 sim le cin. Kong gen bang lian a hilh lo. Pia a sawl, kong bia a sawl. A piak teng khempeuh nang la na veve, kong samsia ding, na dam ngei kei ding Pasian gen, Jesu gen. Mate lian 15, a neu 3 pan 9 simsuak. Marka lian 7, a neu 1 pan 13 simsuak. A nu a pa thu a man dong, a tate a it theih dong, limtak hilh phot, tua bang lo pit keng biasak ken la sawm hatte khesak vet ken. Tua hi kei leh nang biakna ka sang kei ci Jesu gen. Kei gen. Na hilh ngei, ong hilh ngei. Hilh ken tua pawlpi pen a vek a dawi. Tua hang a pawlpi bang hang piang? Koi dan a sum gu thei ding cih ngian, koi dan a khem zo ding cih ngian a nei masa sa pawlpi phu thei lele. A tawp kong gen hi. Kong in man na heh leh sihsia ding. Na kisik leh kikhel. A vek en hilh. Maw, kong in man a hehte sihsia hel tung ding. Ken tel lua e, tua hang ken gen ngam e. Tua hi lau a kicong, sorry ve kiyo kia ding a. Kong gen bang lian, bang hang pawlpi piang ziahziah? Sum guk ding idea a nei masa sa. Khem ngam ding, nawmvalh ngam ding, a khem dan ding a them masa sa pawlpi phu thei lele. Ahi zong a, Pasian phuh pawlpi ahih leh, tua bang dan a kingah sumte biakinn a lut thei lo ding, gen pah ding. Tua bang nuntakna na neih nai kei leh pulpit tung kah nai vet ken. Lungdam kong ko nai ken. Pulpit tung ang pa na kikhawm tu khinkhin hi lo. Pulpit tung khawng ah Christmas kum thak bang ciang mai khawng lian bang lo la, la bong sung teng khawng sa, lam sawsaw dial saw zum huai thei lo hel tung dite vet bua. Inn ah Lai Siangtho tang khat tung thei lo, nungta lo. Biakinn khawng pub sung dan a zang mawkmawk. Ut le guitar khawng kidemna zang. Ut le taw khawng hei, ut bangbang om mawkmawk. Zum huai thei lo. Na sia tawh na ve hel tung ding. Tua ciang ah Ezekiel a lian 5 a neu 9 pan 11. Pawlpi man lo mi khempeuh te le a suan a khak, a siate a kipan, pawlpi sungah a khangkhe a kipan suan a khak kician nei lo ding, Pasian samsia. Tua ciang a Ezekiel a lian 34 a neu 1 pan a vek a simsuak. Nga ciang sim phot, tua khit ciang a vek a simsuak. Ezekiel a lian 34 a bup in sim. Na pawlpi mite a tai khiatkhiat leh nang pen sum bek a deih na tak ciang a Pasian amaute lakhia ci, kei gen lo. Ezekiel a lian 34 a neu 1 pan 5 ciang sim, a neu 1 pan 9 dong sim kik. Na pawlpi mite a tai khiatkhiat leh Pasian a lakhia ta ve. Nang pen uisan lua ta tua hang. hang ci. Tua ciangin Titus a lian 1 a neu 11 pan 14 uisan Paul in gen. Hih a uisan sum ngah ding a gengente pen a khawl nadingin ah khaktan ding hoih mahmah hi. Kamsangte na, kamsangte le upate limtakin khaktan un ci. Upate pen pawlpi sung a mankan lo, siamung sung a uivak sia khawng pai le khaktan dingte hi nge ta ve. Kamsangte pen leitung buppi ah a man lote a gen ding a law tua dan hi. Tua ciangin ah kei gen Lai Siangtho gen maw. Tua ciangin ah Hosea lian 4 a neu 4 pan 8. Kei mawhsak pen mipite kei, no siampite hi ci tektek. Sum ngah nading pen gengen a tak ciangin amau tate nangawn pattah man lo liang a, mi tate a pattah ding dan khat gen a pi pesak besak pesak besak tak ciangin na suan na khaktan zang ngei kei ning, Pasian kiciam pah lian. Kong samsia ding. Ezekiel a lian 9 a neu 6. Vantung mite tuaksak. Kua that masa ding e Topa ci leh, a tua takah makaipi ah biakinn kong mai-ah siwai a kikumkum teng that masa an ci pah lel. Kei gen lo. Mate lian 26. Mate lian 26 a neu 3 pan 5 en lecin, pawlpi upa, dawimangpa tel, pawlpi upate le dawimangpa tel siampi lian pente na Jesu le nungzui teng khempeuh thah ding hanciam den hi maw ka ve. Johan lian 12 a neu 9 pan 11 sim suak. Upate le siampite na Jesu in mitin a damsakte pen heh lo tak ciangin tua a damsak, misi a thawhsak pa nangawn pen that ding na Jesu that ding hanciam den. Tua ciangin Pasian mi a tam ngei lo. Tua ciang ina, tua ciangin ah Jeremiah lian 8 a neu 8 pan 12. Laisiamte na, ci lele tuate pen laisiam hi ci. Hih lai theite laisiamte na Pasian thuman pen hemkhen ah dawimangpa thu pen a man a koih. Aw, tua takah Sia Daw Lian khat han phawk lian ning e. Nen bo. A khuavua dawimangpa mizat siampupa bum le ai a siampa hi kam gen pen man mahmah hi, tuapa thugen bang nginah nungta leng hoih ka sa hi ci. Halleluiah khawng pen nial zaw. Tua ciangin Pasian mizat kamsangte khawng nial zaw. Tua lian khen hang pen dawi taktak ne lo, si taktak, si sia sinsen ne lo ci. Dawi sinsen, gul dawi lute mah. A khua sung vua tua dawi siampupa i thugen pen hoih mahmah hi ci, 2018 sunga zize na khawmpi a thugen a en lo cin. Dawi siampupa i thugen pen hoih mahmah, tuapa gen bang nungta leng i khansau dingin ah kip ding hiang ci mawk a mi. Kam tuampa khawng pen zuaupi hi, kamsanna thusuak khawng zuau hi ci lailai. Mangmuhna a lian 19 a neu 1 pan 6, kam tuampa tawh kisai bekbek. Hello, halleluiah tawh kisai. Manglai le Kawllai tan deuh a. Halleluiah cih pen Manglai Kawllai kia tai ve. Hebrew lai kia tai ve. Halleluiah cih pen bang hi lo pi. Topa phat un, Topa phat un ci nai ve. A zangte no thei lo pi a hai ot lele tak ciangin mi ta khiatna thei lo ve. Halleluiah pen Topa phat un, Topa phat un cihna hi lo ve. Bang a tua nial. Tua Topa phat un cihna i nial le dawi e, dawi. He le. Pasian pahtawi kei, kua pahtawi ding? Bawhlung suite pahtawi, na bante pahtawi. A piaka a kilute khawng en in ah tha ngah kei, pahtawi. Bawhlung suite khawng pahtawi diang kei. Pasian pahtawi thei lo, dawi e, hell tung ding e. Na tate uh Pasian pahtawina a diang thei ding a na pahtawi kei, a vek a hell a tung khin ding e. Dawi pahtawi ding e amaute na. Mangmuhna a lian 19 a neu 1 pan 6 sim suak. Halleluiah ci a khiatna pen pahtawi Pasian, pahtawi in Pasian, phat un Pasian cihna hi a khiatna. A zangte na thei lo pi a pau dakdak a tak ciangin a nge a pau mate na a khiatna thei lo tak ciang mudah lele. A kam tuampa zong Marku lian 16 a neu 17 pan 20 sim suak. Kam tuampa a ngate na micin a damsak ding ci tektek a mi. Tua pen bang hun ciang ngah hiam cih leh, pawl dei dang lo inn khempeuh ah Pasian thu gen nuam, pai nuam, thu ngetsak nuam, khua khempeuh pai nuam, tua ciang ka pia pan hi ci ve. Ei pawlte khempeuh, mi pawl khempeuh pai lo. I khuate khempeuh pai, mi khua pai nuam lo ci khawng. Bang hang ngah thei ding? Mi dei dan pawl dei dan hell tung hi ve. A tawm a kong gen. Suan khak kician nei ngei lo ding. Sum mankan lo ngahte. Sum mankan lo a ne teng khempeuh a vek vua sihsia hell tung ding. Pasian gen kei gen lo. Pasian tel siampite na. Mate lian 26. Mate lian 27 a neu 5 pan sim suak. Siampi mankanten, ei, hih sum siangtho kei dei, cin paikhia ve, man Judah in sum a piak. Tua siampi mankante in ah, ei, hih sum pen mi thahna sum in ah deih lo cin man lawh khia lian e. Na lawh khia ni a sum. Mate lian 21, a neu 22 pan 17 sim suak. Jesu in hih biakinn sungah van zuak van lei teng khempeuh a vekin ah Pasian kong uksak nawn kei ding, hell tung ding ci ve. a neu 43na en le cin, note pen Pasian kong uksak nawn kei ding a, a kilawm in ah Pasian deih bang a nungta nuamte bek Pasian ka uksak ta ding hi ci ve. Sia Do Khup te khawng hell tumsa. Biakinn ah khui zuakzuak, khui zuakzuak. Nang hang mi bek a Zogam bup in ah biakinn sung khui zuak a ve. Stephen Mang tawh Sia Do Khup khui le Stephen Mang hi khui bang tam mahmah ding ve biakinn sung. En le cin nang pa lo Stephen Mang, tua ciang VC Mang ci ta pawl en le cin. Hell tumsa. Biakinn sungah van zuak van lei hi men hell tumsa. Kala a lian 2 a vekin sim. Zekhariah a lian 14 a vekin sim. Pasian kong pai kik tak ciangin ah biakinn sung hi men van lei van zuak a kici a om nawn lo ding in ah ka bawl in tua tak hi a bawk ka hemkhia ding ci. Hemkhia ding ci a hell tumsa. Zekhariah a lian 17, 14 a vekin sim. Kala a lian 2 a vekin sim. Mate lian 21 a vekin sim. Hell tumsa. No, na aw hoih maw hoih lo kisai lo. Hell tumsa. Zekhariah a lian 14 a bup in sim. A tomin na muh na buai leh a neu 21 pan sim leu cin. Tua ni hong tun ciangin vanglian Topa biakinn ah sum zuak van zuak cihte om nawn lo ding hi. Ci tektek a ve. Pasian hong kihta kei nge na cihna Sia Do Khup. A toma a minthang deuh biakinn sungah van zuakzuak Stephen Mang, VC Mang. Khui zuak, la zuak a tam penpente. A dangte zong a veka kong gen lote a veka hell tumsa. A zuak teng khempeuh. Pasian um ing a cite maw kong gen, um ing a ci lote lo. Um ing a cite. Na aw hoih hanga dawi lut pia a sa e tua. Koi ah? I Korin nihna a lian 11, a neu 13, 15. Second Corinthians chapter 11, verse 13 to 15. Dawimangpa vantung mite zong Pasian vantung mite mah bangin kibawl thei lel a, puankang silh thei lel hi. Amaute bel sum ngah le ding a gengente hi in ah um kei un, amaute thuak ding hi. Philippi lian 3 a neu 17 pan 19 Paul in ah. Hih bang sum ngah le ding a gengente pen, amaute pen hell a tum ding hi. This Paul gen. Jesu gen le lo. Mate lian 23, a neu 13 pan 15. No a vantung a lut nuam lo, a lut nuamte na khaktan uh. Na vek a hell tung ding. Leitung kimvel in ah khuam na zin uh ci lai. Kong gen lo, mi teng khempeuh zong a vek a, tua bang a gamta teng khempeuh hell tung ding. Pasian na kuamah zakta lo. Piancil lian 6 ah leitung bup ah mi giat bek la a vek a thah lum khin Pasian thah. Piancil lian 18, 19. Naungek kei mi ko ta kisai lo a suk zang a vek a thah. Gusi kham ri fen zai mu beng number 4 a zang te a vek a thah. Abraham, Sarah, Lot, a tanu nih, hih teng bek la a vek a thah. Pasian thah kei thai. Tun Jesu kong pai kei te tua mah ci. Koi ah, Judah lian 1 a neu 7. Peter nihna lian 2 a neu 1 pan 6. Peter nihna lian 2 a neu 24 pan 21. Peter nihna lian 2 a bupin hoih tak simsuak. Tua Piancil a lian 6 a te ka thah mah bangin ah, nang zong na nuntak kong that ding a. Piancil a lian 18, 19 sunga te, tua lai ka thahte mah bangin ah, tuate mah bangin na nuntak tuate mah kong that ding. Luka 17 a neu 26 pan 37. Mate a lian 24, a neu 36 pan 51. Simsuak. I Korin masa a lian 10, a neu 6 pan 11 simsuak. Kei gen ni kei. Kua kua tentan a pia ding khawng i gospel ding kua kua ma vak se kun. A hun le mina kong tuak kha i kimu le, ong lawn mang ding hi. Zumhuai lel te. Sum deih man, zahuk man peuh, suk man peuh, vak se ken. A le mina kong tuak kha mina. Thei te, kei kua. Kong tuakna, biakinn khuasungah. Ing thei ni te, ing sem gen ding hi. Nang Pasian bang hian sawl. Bang sem ang sawl. Bang gen ang sawl. Bang piang ding. Bang zui ding. Gen, sem. Bang piang ding. Tua bang a piang ding gen thei kia. A piang kia la, pusuak lo ding e. Zum lo maw. Luka 24. A neu 49. Vangliatna ngak phot. Kam khat a pau lo. Pusuak lo. Sawltak lian 1, a neu 4 pan 8. Vangliatna ngak phot. Pusuak lo. Lai theite vak un ci lo ei ve. Pasian vangliatna, dawi hawlkhiatna, micin na lamsakna, kamsaknate ngak phot, tua khit ciang vak ei ve. Pau ei ve. Uisan man peuh mi neihsa nih. Khemtum theih ding, ngian a nei masasa vak ngam, a zahuk masasa vak ngam, a suk masasa vak ngam, uian. Din tang kong tua khang in lawn mang khin. Dak ka kong di.